Mir stellen Iech heimat d'Mini-Entreprise Bambus vir. Mir si siwe Schüler aus der Hotelschoul vun Dikrech. Mir sinn all op enger Troisième générale, Sektioun Gestion de l'hospitalité, eng Sektioun, déi d'Hotelschoul eréischt lescht Schouljoer agefouert huet. Mir si souzesoen Pionéiers am Enseignement général an der Hotelschoul. Moien, ech sinn d'Joëlle a si 16 Joer al a kommen aus dem héije Norde Lëtzebuergs. Meng Aufgab ass des Ekipp an d'Entreprise Bambus ze leeden. Meng Teamkamerode bezeeche mech als zielstrebeg. Moien, ech heesche Laurence, si 17 Joer al an ech komme vun der Musel. Bei Bambus sinn ech fir d'Kontabilitéit zoustänneg a meng Kolleegen aus der Ekipp beschreiwe mech als zouverlässeg. Moien, ech sinn d'Lena, ech si 16 Joer al a kommen aus der Stad. Ech sinn d'Sekretärin vu Bambus a meng Kolleegen aus der Ekipp beschreiwe mech als organiséiert. Salut, ech sinn den David, een 19 järege Schüler. Ech wunnen am schéine Pafendall an der Stad. A menger Ekipp sinn ech bekannt fir meng Kreativitéit, déi ech bei dësem Projet zu 100 Prozent als Creative Mind an Designer ëmsetze wäert. Moien, ech sinn den Theo, si 17 Joer al a kommen aus der Stad. Ech si bei Bambus fir Social Media zoustänneg. Vu menger Ekipp ginn ech als Teamplayer beschriwwen. Moien, ech sinn den Dennis. Ech si 17 Joer al, ech kommen aus dem Minett an sinn zoustänneg fir d'Websäit. Meng Kolleege beschreiwe mech als entschlossen an ech probéieren dat ëmmer unzestriewen. Ech wëll mengem Team esou vill hëllefen an Positivitéit bréngen wéi méiglech. Moien, mäin Numm ass Sebastian, ech sinn 19 Joer al a komme vu Walfer. Meng Kolleege beschreiwe mech als oppen an dofir sinn ech fir d'Kommunikatioun bei Bambus zoustänneg. Wat ass eigentlech Bambus? Dir kënnt op eisem Internetsite, dee mir am gaange si selwer ze kreéieren, är eege Boxe selwer zesummestellen an heem liwwere loossen. Dir hutt d'Auswahl zwësche verschiddenem Gedrénks a verschidde Snacks déi hei am Land hiergestallt ginn, ginn et och ze bestellen. Ausserdeem kritt dir bei eis och Partyartikel, déi op kenger Party feelen dierfen, wann dës schwéier Situatioun sech erëm bessert. Eist Konzept ass d'Vereinfachung vun der Virbereedung fir Partye vun all Zort. Mir probéieren nohalteg, lokal an ekologesch ze schaffen a mir leeë grousse Wäert drop, recycléiert Këschten ze benotze fir eis Wuer ze liwweren. Mir wollten eis Këschte vu 25 bis 75 Euro verkafen. Dovun erhoffe mir eis e Chiffre d'affaires vun 3.000 Euro. Vun deenen 3.000 Euro wënsche mir eis e Benefice vun 800 Euro. Mir vermaarkten eis online, well mer do de Virdeel hunn, dass mer keng zousätzlech Käschten hunn. Ausserdeem hu Plattforme wéi zum Beispill Instagram Millioune vu Usern, vun deene mer hoffentlech eng Partie mat eisem Profil ugesprach kréien. Geschwënn fannt der eis online och ënnert dem Site bambus.lu. Kontaktinformatioune sinn och do verlinkt, fir dass jiddereen eis zu all Zäit eng Mail schécke kann.